«Миян геройяс» уджтас Ижма да Удораын. Том йӧзлы петкӧдлісны повтӧмлун да героизм йылысь фильмъяс. Иван Поздеев да Александр Власенков йылысь. Анастасия Михайлова висьталас водзӧ. Миян дорйысьяс да патриотъяс йылысь история. «Миян геройяс» проект воліс Ижмаӧ. Том йӧзлы петкӧдлісны «Во имя жизни» фильм, кӧні висьтавсьӧ Иван Поздеевлӧн подвиг йылысь. Чилимдінса зонка ичӧтсянь кӧсйис лоны военнӧйӧн. Кор заводитчис спецоперация, медводдзаяс лыдын мӧдӧдчис передӧвӧй вылӧ. Вӧчис кывкутана могъяс, ачыс ветліс тышъяс вылӧ, видзис салдатъясӧс. Повтӧмлунысь сылы сетісны Россияса Геройлысь звезда кулӧм бӧрас. Такие фильмы, они очень важны, очень ценны. Татшӧм фильмъяс тӧдчанаӧсь. Челядь унатор видзӧдӧны ӧтуввезйын, а оз геройяс йылысь. Ӧд орчча районын быдмис зонка да лоис геройӧн. Кино некодӧс эз коль веськодьӧн, фильм видзӧдісны синвасорӧн. Гордость, то, что есть такие соотечественники. Бур, мый миян эм татшӧм геройяс. Ми верстьӧмӧсь нин, и миянкӧд колӧ сёрнитны кыдзи верстьӧяскӧд. Александр Власенковлӧн чужанінас Удораын фильм петкӧдлігӧн зал вӧлі тырӧма. Экран вылын «Последняя высота Александра Власенкова» картина. Унаӧн тані тӧдлісны Александрӧс. Фильм очень трогательный, прям берёт за душу, есть над чем задуматься. Фильм вӧрзьӧдӧ сьӧлӧмтӧ, эм мый йылысь мӧвпавны. Чайта, коді видзӧдіс, тадзи жӧ мӧвпалӧ. Александр Власенков чужліс Визинын. Кор детинкалы тырис 2 арӧс, семья муніс Чим посёлокӧ. Быдтіс геройӧс бабыс. Сэсся школа, радейтана предмет — история. Сэки нин зонка петкӧдліс чужан му радейтӧм. Нӧшта радейтіс спорт, ветліс вермасян тышъяс секцияӧ. Зонка ёна тренируйтчис и лоис мирса чемпионӧн. Был такой случай, когда привели на тренировку в Чимский спорткомплекс большой. Вот. Мы тренировали выносливость, его тренировали. Надели на него все утяжелители. У нас были на руки, на ноги, ну, пояс. И вот он бегал, по полчаса бегал вокруг, получается, спортзал. Спортзал большой был. Вот. Бегал, не жаловался, весь мокрый, уставший, но бегал, потом сразу переходил на отработки, работали, то есть я держал ему лапы, он работал в этих же утяжелителях, он работал ногами, руками, потом снимал их и говорит: «Я, говорит, как будто порхаю». Ну, то есть такая, после этого всего ещё столько энергии оставалось. Он работал до последнего. Александр Власенковлӧн зумыд асруыс отсаліс чужан му дорйигӧн. 2022-ӧд вося майын Александр лоис доброволечӧн, муніс фронт вылӧ. Когда я с ним общался и назначали его на должность, разговаривал с ним, Александр сразу был готов и говорил: «Отправьте меня в разведку. Можно меня, чтобы я пошёл в разведку?» Значит, я ему сказал: «Подожди, давай приедем туда, посмотрим, освоимся, и дальше уже будет видно». Всё, да, он понял. Во время, значит, прохождения обучения, подготовки Александр, значит, проявлял инициативу, занимался, стремился в боевой подготовке. Когда нас отправили выполнять задачи, Александру были поставлены задачи брать также, входить в РПД и заниматься, значит, проводить разведку. Александр всегда записывался в эти ряды, был готов выполнять любые задачи. Аслас бӧръя атакаӧ ефрейтор Александр Власенков кыпӧдчис сентябрь мӧдӧд лунӧ. Националистъяс лэптісны еджыд флаг. Власенков муніс блиндажлань, медым босьтны найӧс пленӧ, но сійӧс лыйисны. Миян земляк тупкис аслас боевӧй ёртъяссӧ. Героизмысь Александр Власенковлы сетӧма Россияса Геройлысь ним кулӧм бӧрас. Это наш герой России, Удорского района. Сійӧ Россияса Герой и Удораса. Ми ставӧн тӧдам сы йылысь. Фильм вӧрзьӧдіс менӧ, сійӧ колӧ быдмысь войтырлы. Колӧ тӧдны миянлысь геройясӧс. Татшӧм кинояс колӧ петкӧдлыны и олӧмаяслы. Тайӧ абу куш кино, а мужества урок. А миян журналистлӧн мог — висьтавны та йылысь республикаса олысьяслы, на йылысь, коді дорйӧ странаӧс. Фильм потрясающий, на самом деле. Я думаю, что его надо не вот только такие кинопоказы. Фильм ёна кажитчис. Чайта, колӧ и школаясын петкӧдлыны «Разговоры о важном» урокъяс дырйи. Кӧсъя петкӧдлыны и мам-батьлы. Волісны и спецоперацияса участникъяс. Найӧ висьталісны передӧвӧй вылын олӧм йылысь, боечьяслӧн мужество да повтӧмлун йылысь. На момент прохождения СВО бывали как бы и такие налёты. СВО вылын ми воштім зонъясӧс. Меным мойвиис, неуна пысыштіс сӧмын, но нинӧмтор, ловъя да дзоньвидза. Сиа передӧвӧй вылын зонъяслы локны бӧр гортас, сідзжӧ дзоньвидзаӧн. Нӧшта спецоперацияса участникъяс корисны гижны письмӧяс налы, коді ӧні война вылын. Челядьлӧн серпасъяс да шоныд кывъяс колӧны миян солдатъяслы. Удора район спецоперациялӧн медводдза лунсянь чукӧртӧ гуманитарнӧй отсӧг. Отсалӧны районса организацияяс, йӧзыс. Нуӧдӧны ыджыд патриотическӧй удж том йӧзкӧд. Эмӧсь полицейскӧй да кадетскӧй классъяс, юнармеечьяс. Со стороны Удорского района организована помощь в том, что собирает гуманитарную помощь администрация. Администрация чукӧртӧ гуманитарнӧй груз. Предпринимательяс быд тӧлысь мӧдӧдӧны фронт вылӧ. И солдатъяслы письмӧяс гижам. «Миян геройяс» проектлӧн шӧр мог — тӧдмӧдны том йӧзӧс миян дорйысьяслӧн олӧмӧн да подвигӧн. Проект кытшовтіс нин пӧшти став республиканымӧс. Колисны Сыктывдін район да Сыктывкар. Анастасия Михайлова, Дарья Вологжанина, «Юрган» телеканал.